Madam, misie, bonswar, mersi ou pe rezwenn nou pou nou zournal an kreol. Fet Eid ul-Fitr pou selebre demin finn apersevwar lalinn zordi. Lazourne demin ritme par bann lapriyer ek partaz pou bann Morisien de fwa mizilmann. Bann preparatif finn koumanse zordi gramatin dan bann fami. Inogirasion Hotel de Ville Curepipe zordi an prezans Premie Minis, 140 milion roupi inn debourse pou sa proze la. Prezervasion patrimwann nou pei inportan, selon sef gouvernman. Nou pou koz osi bann sit ek moniman Moris, ena 203 sit klase patrimwann nasional, biento kat nouvo sit pou vinn azout lor sa lalis la. Ek State Trading Corporation pou kolabor avek Rodrigues Trading and Marketing Co Limité pou distribie bann prodwi konsomasion atraver lil, avek aksan lor bann prodwi de baz kouma mark Smatch, dile ek delwil komestib Smatch pou kout mem pri ki pratike dan Moris. Dan lemond, dan Soudan, sekreter zeneral l'ONU pe apel enn sese-lefe de 3 zour. Ek an foutbol, dernie kare FA Cup pou an aksion sa samdi la, bann match a swiv an direk lor MBC 11 sa wikenn la. Fet Eid ul-Fitr pou selebre demin, krwasan de linn finn apersevwar zordi swar dan lesiel morisien. Fet Eid ul-Fitr ki pou donk selebre dan Moris samdi 22 avril 2023. La MBC pe zwenn li a mwa pou swet Eid Mubarak a bann Morisien de fwa mizilmann. Lazourne pou ritme demin, le 22 avril, pou bann Morisien de fwa mizilmann par bann lapriyer ek partaz pou selebrasion Eid ul-Fitr. Bann preparatif finn koumanse boner gramatin pou lafami Latona ki trouv dan Glen Park. Reportaz. Kot lafami Latona a Vacoas, lanbians li diferan de seki finn prevalwar diran lemwa sakre. Enn santiman de devwar akonpli ek lazwa de Eid ul-Fitr. Demin, li pou enn zourne ranpli avek vizit de bann pros ek bann dernie preparatif ankour. Mwa Ramadan inn bien pase. Nou pe atann sa gran zour la avek enn gran kontantman. Zanfan, madam, fami, zot tou pe donn koudme. Nou pe atann, nou pe netwaye partou. Demin, nou selebre Eid avek enn gran kontantman. Nou fer dwa premie zafer pou nou pei, antie lemond, kot nou trouve ena bann problem. Nou espere ki nou lapriyer ki nou fer, sa li egzose e nou fer partaz pou tou relizion. Laplikasion de mehendi, li enn moman de partaz ant bann manm de lafami. Lame bizin enn tigit sa mehendi la, be ena ki fini 3 zour avan mo fini koumans mete, zot kontan. Tou le lane li koumsa. La, zordi nou fini pran bann zafer pou prepar briani demin, gato demin, fini pran tou kiksoz. La, demin mo pou fer deser, bann fami pou vini resevwar zot kote manze. Sa fer enn gran, gran lazwa, kontantman. Zot tou vini, vinn fer salam. Apre enn mwa de sakrifis, lafami pou reini otour enn repa ant bann pros. Zot pou osi esanz bann kado ek bann swe an sa zour espesial. E sa mesaz Kardinal Maurice Piat la pou Eid ul-Fitr, levek Port Louis pe swet enn bel fet a bann frer ek ser de fwa mizilmann. Kardinal pe dir li priye pou lepep morisien ek so bann dirizan ek pe swete ki Die akord sakenn dant nou kouraz ek zenerozite. Ek Lepap François finn nom Monsegner Thomas Griesa nons apostolik pou Moris, li pou reprezantan Vatikan dan larezion. Monsegner Griesa, dorizinn polonez, li finn fer debi so servis diplomatik o Saint-Siège le 1er juillet 2001. Sa diplomat la pou dan Moris du 23 au 29 avril, li pou al Rodrigues du 26 au 28 avril prosin. Ek dan lot parti laktialite, sa batiman la ferme depi 2016, se enn batiman renove ki finn inogire sa vandredi la. Set apremidi, 140 milion roupi finn debourse pou sa renovasion la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dekouver lelie avek fierte ek emosion. Prezervasion nou patrimwann pei osi inportan ki bann proze devlopman, selon sef gouvernman. 140 milion roupi pou prezerv lotel de vil de Curepipe. Sa batiman la finn panse pou li kapav reziste a sanzman klimatik. Nou ekout Premie Minis. Enn magnifik moniman istorik ki malerezman ti'nn les a labandon. E nou, kom enn gouvernman, nou dir nou pa ti kapav priv bann abitan de Curepipe de zot lotel de vil, lanblem mem de zot lavil. Se enn proze de grande envergure ki finn nesesit bann mwayin tre inportan. Bann travo finn dire pandan ase lontan. Lemer inn dir, taler la, akoz pandemi, nou'nn gagn boukou retar. Nou'nn gagn boukou retar osi lakoz finn ena a plizier repriz, pandan plizier lane, move letan, finn ena bann modifikasion ki'nn aporte lor le proze final. E donk, tousala inn kontribie pou retard lafinision de travo. Me nou finn persevere e rezilta la, li devan nou azordi. E donk, sa se enn rezon ki mo repet li, nou tre, tre atase a sa proze la, a sa tip de proze la, parski nou oule, otan ki posib, kot nou kapav, prezerv nou patrimwann. Donk nou, zordi, nou pe permet a bann Kirpipien sirtou pou rekonekte avek zot pase. Zot pe retrouv osi avek emosion, avek fierte, enn batiman ki'nn fer parti de listwar de lavil de Curepipe e ki, pou boukou dant zot, pou rapel zot bann bon souvenir. E dan bann lezot plas osi, kot nou pe fer bann travo, lotel de vil, par exanp, a Beau Bassin Rose Hill, Plaza, ena osi le Théâtre de Port-Louis. Théâtre de Port-Louis, lafaz 1 finn konplete. Le konsey minisipal la finn lans lapel dof pou faz 2. E li bon fer rapel, faz 1, li ti konsiste a demolision di batiman e demantelman de bann dekorasion a linteryer. Le kontra ki ti aloue pou enn montan de 72 milion de roupi. E mintnan, lafaz 2, bann travo de konstriksion e amenazman ki bizin pou rann le teat operasionel, li pe kout 365 milion de roupi. E bann travo pou dir pandan enn period de 18 mwa. Lapel dof finn fini lanse depi mars sa lane la. Pou zourne bann sit ek moniman, nou fer eskal dan Mize Lapost, dan Port-Louis. Ena 203 sit klase patrimwann nasional dan Moris. Biento, kat nouvo sit pou vinn azout lor sa lalis la. Bann premie let ti livre par bann trakter esklav diran ler kolonizasion franse an 1772. Apre sela, kourye finn asemine par bato ver Lafrans ek Lenn tigit-tigit. Lapos finn instale dan pei ek finn konn diver transformasion. An 1950, Lapos finn rebatize Mauritius Post Office e li finn vinn servis Departman de Post e Telegraf. Ce bâtiment lui-même, ici, il commence construire en 1865, il termine en 1868. A sa lepok la, li vinn enn batiman kot nou finn ramenn tou le servis postou dan le sant de Port-Louis, isi kot nou ete azordi. Sa mem batiman la, nou apel li donk le General Post Office. C'est en 1958, le 22 juin, ki li'nn klase le monument national. En 2008, kan nou ti ena tou postal isi, nou ti ena le Post Office, Post Saving Bank ki ti ena a Lapos. En 2008, le batiman inn konverti, vinn enn mize. Pran swin bann sit nasional nesesit finansman ek resours. Nou bizin depans 40 milion roupi par an pou lantretien. La maintenance des bâtiments, sites, que ce soit au niveau national, que ce soit au niveau Lapos, li enn aktivite tre koute. Se la kot nou bizin fer bann leve de fon. Au niveau du gouvernement, nou ena enn fon ki apel Lotofund, ki deza disponib pou bann maintenance, de bann renovasion e proteksion de bann sit. Ki dir maintenance batiman istorik, li demann gro finans. Sanzman klimatik, li amenn so bann mefe e nou bann moniman, nou bann sit pa alabri. Aktielman, 203 sit finn klase patrimwann nasional, kat pou azoute biento, le Bassin des Esclaves, le Marché des Esclaves à Pamplemousses, le Samadhi de Sir Seewoosagur Ramgoolam ek le Samadhi de Sir Anerood Jugnauth. Dan lot parti laktialite, kabine ministeriel inn pran konesans isi pourvwa Dawood Rawat devan Lakour Kasasion Belzik kont zizman Tribunal de première instance francophone de Bruxelles en date du 30 juin 2021, ki'nn rezete rekour an anilasion santans arbitral le 6 avril 2018, ki'nn introdwir par Misie Rawat. Par are ekri du 6 avril 2023, Lakour de Kasasion belz finn rezet pourvwa de Dawood Rawat avek depan. Kabine ministeriel finn aksepte ki bann amannman amene a lalwa ki rezir konstriksion bann pon dan Caudan, pou ki sosiete Caudan Développement Limité kapav oper enn pon tournan ki pou permet a piblik ralie Caudan Waterfront ek Les Salines e vis versa. Education Amendment Bill pou introdwir dan Parlman. Sa proze de lwa la pe prevwar kreasion National Examinations Board pou organizasion e kondwit bann examen dan bann matier dezigne o nivo segonder ek atribision a Liniversite Moris pouvwar delivre bann sertifika dan bann sousekter lansegnman segonder. Ek enn akor zeneral kooperasion pou signe ant gouvernman Moris ek Lafrik di Sid. So obzektif se rod bann mwayin promouvwar ek ranforsi kooperasion ant nou de pei, kabine finn donn so laval. Minister Lasante pou sign enn protokol lakor avek Narayana Hrudayalaya Limité, sa sosiete indien la pou fourni Moris avek enn asistans pou bann servis de sante ki pa disponib dan bann etablisman de sante piblik lokal, an partikilie bann chirirzi pediatrik konplex. Dan lot parti laktialite, bann manm Parti Travayis finn teni enn konferans de pres sa vandredi la ek finn komant plizier size daktialite. Kont randi. Lors de ce konferans de pres tenu ce matin à Quatre Bornes, le député du Parti Travailliste, Arvin Boolell, finn evok plizier size. Parmi la décision de l'opposition sur le rassemblement du 1er mai. Li ti ape mizot lide, fode pa nou dir non pou ale pou le 1er me. Me selman, mo redir ankor enn fwa, sa pa pou anpes nou apre reyini. Dayer, nou ena boukou reynion ki nou pe fer, hein. E donk, sa pa pou anpes nou pou ena bann gran evennman, bann gran miting ki nou pou fer, hein. Le diskision avek nou bann kamarad, ok, well ongoing. E nanye pa fasil, me nanye pa difisil. Le travay kontini. Pa absoliman nou fer miting le 1er me. Enn fwa lakor la fer, li normal. Enn fwa lakor la fer, nou fini konklir, ben, se lagrann antisipasion, hein, se sa nou pe travay, biensir. Parmi bann lezot size evoke, le sekter finansie e tourism, ainsi ki distribision bann kart peser ek lasitiasion de bann artis loko. MMM finn osi reynir lapres sa vandredi la, lazanda non teni rasanbleman komin ant Parti Travayis, PMSD ek MMM pou le 1er me. So lider Paul Bérenger finn osi komant an me enn konferans aniel Indian Ocean Tuna Commission dan Moris. Kont randi. Lider MMM trouv domaz ki enn rasanbleman komin ant Parti Travayis, PMSD ek MMM pou le 1er me pa finn aboutir. Se enn lokazion rate, pe afirm Paul Bérenger, tout an soulignan ki lalians ant Parti Travayis, PMSD ek MMM pa ankor konklir. An se ki konsern nou, MMM, li bien domaz ki nou pa pe al ansam, Travayis, MMM, PMSD pou le 1er me, parski apre ki nou ti fer enn ti seremoni ansam le 12 mars, ti ena enn momentum, enn lelan ki ti'nn devlope. Mo regrete donk, li bien domaz ki nou pa pe al, nou pa pe kapav al le 1er me ansam. Par ayer, tou pa ankor regle konsernan lalians Parti Travayis, PMSD, MMM. Mo pa'nn servi sa lexpresion la, me wi, li enn lokazion rate. Me pa telman par nou lafot, inpe par nou lafot. Ou pe swiv nou zournal Kreol, mo retrouv ou apre enn poz piblisiter. Bonzour, nou fer enn program Lans Lare pou nou kamarad Benn ki pe parti tre biento pou so letid, donk nou met enn siper lanbians. Il est temps. Mari debout, mari debout. Damien, ki sa ki donn la, Damien? Griyad la rantre isi la, hein? Ey Benn, get sa avion la. Demin to pou ladan la. E nou, nou pou anba. Eh, pa bliye fer nou salam lao la. Ey Benn, biento to vinn medsin touler. Ni mo konsilte twa, to va trouve. Ey Benn, fer enn ti diskour. Ey wey Benn, koze? Mo remersi zot tou ki prezan isi. Sa vinn fransman di ker. Demin, vol 8 er. Mwa, zot kone mo pe fer mo letid Langleter kote medsinn. Kifer bizin ariv sa? Aksidan larout detrir lavi. Lavi lezot kan ou lor sime. State Trading Corporation pou kolabor avek Rodrigues Trading and Marketing Co Limité pou distribie bann prodwi atraver lil avek enn aksan lor bann prodwi de baz kouma mark Smatch. Dile ek delwil komestib Smatch pou disponib pou Rodrig, li pou kout mem pri ki pratike dan Moris, swa 235 roupi sase dile 1 kilo ek 75 roupi lit delwil. Sef komiser Rodrig, Johnson Rousti, finn ena enn esanz avek CEO ek prezidan STC zordi gramatin dan Ebene. Lit delwil komestib lamark Smatch ek sase dile 1 kilo pou asterla distribie dan Rodrig par Rodrigues Trading and Marketing Company Limited, RTMC. Apar prezans STC ek bann distribiter indepandan, RTMC pou asire ki tou bann diferan bann pwin vant lil, zot pou fourni avek bann prodwi nesesite lamark Smatch ki dile 1 kilo, ki kout 235 roupi, ek lit delwil ki pe vann 75 roupi, bann mem pri ki pratike dan Moris. Finalite de sa bann nouvel dispozision la ti omeni bann diskision dan enn rankont ant sef komiser Rodrig Johnson Rousti ek prezidan STC, Dr Ravin Chandra Bheenick, ek CEO Rajiv Servansing. Introduire toute la panoplie de nos produits et nous allons aussi faire sûr que le prix pratiqué, que ce soit à Maurice, que ce soit à Rodrigues, sont les mêmes. Nou, bien sir, pou rant an partnership avek divers instans, bon, RRA, avek tou sa bann organism, inkli la RTMC, pou pouvwar subvenir aux besoins des Rodriguais. Nou, a Lasanble Rezional, nou pe miz sur le rôle de la RTMC, nou anvi ki la RTMC, li zwe so rol, ki li travay avek la STC pou asire ki, kouma mo dir, nou pa oule ki le sekter prive osi pa travay, me asire ki, dan sa perspektiv e dan sa kriz du coût de la vie, kriz de konsomasion, partou dan lemond ena li, ki nou fer an sort ki nou minimiz so bann linpak lor portmone di konsomater. Pandan sa rankont la, finn osi kestion aseminman bann prodwi petrolie. Sef komiser Johnson Rousti finn anons laveni Indian Oil biento dan lil. Bann lezot pwin ki finn aborde, modernizasion laeropor ek enn meyer kondision travay pou bann anplwaye STC dan Rodrig. Aktialite dan lemond asterla, sekreter zeneral l'ONU Antonio Guterres finn apel enn sese-lefe 3 zour dan Soudan pou permet a bann sivil ki finn pri o piez kapav fwir bann konba ek rod bann swin mediko ek osi manze ek bann fournitir esansiel. Li finn fer enn deklarasion zordi dan siez l'ONU dan New York. Ek nou koz football asterla, finn ariv dan dernie kare FA Cup sa samdi la. Manchester City pou an aksion fas a Sheffield United, pandan ki so vwazin Manchester United pou afront Brighton dimans. Ou pou kapav swiv sa bann match la an direk lor MBC 11 sa wikenn la. Nou get ansam nouvel letan asterla, sitiasion zeneral, enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou kouver aswar ek demin matin avek bann ti lapli okazionel, sirtou lor bann oter. Pou ena plito letan soley dan lenor ek lwes demin apremidi, avek bann niaz par moman, avek bann onde okazionel dan lapremidi. Lamer pou for avek bann laoul ki al ziska 3 met, divan pou soufle 20 kilomet par er. Ek kouse di soley finn prevwar 17 er 54 ek leve di soley demin, 6 er 22. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware an konpagni de la MBC. La FA Cup entame le dernier.